Kwawuze kucelwa imali apha kuwo ngofike bekuthiwa kucelelwa iwardrobe abe eyazi uba uyileyibhayile uzawubuya ayibhatale. Kanti hayi kukho loo ngquphantshi kuyiwa kuye. Baxelelene abafazi uba hayi wethu ukhona utata wakho wandinceda ngaphaya ngaseMidas. Makhe siye phaa. Boleka kwalapha kuwe imali. Uzifuneka uba abantu abaninzi ixesha kuthiwa hayi imali xa uyithathe kwakulo mntu ayizusebenza iyeza. Hayi eva mna isebenza zisuka ngoba bayifuna kwalapha kuthi. Mna kandisokolisi ke akho into edibene nabafazi. Ndisoloko ndimenzelele lapha endlini. Wathi noba ubheka ngam ndithi boy ndizelele nje hayi kanti kubize emngqi bafuna ayibona iyasebenza. Noba buvukuvuku bakhe abusebenzi tu. Hayi funeka ubacingele bethu bayaspenda. Funeka umuntu uqomba hayi noko awuspende isebenzi. Funeka uxela netshomi uba hayi sana usabela noba ndiyagqitha. Engekasabeli usuzile sana engekasabeli. Uyasabela lo wam. Funeka usabela nkosikazi. Utheni uthi ulembezi yatsha.